se tātou tapua I atu I le atua. Lele ie, e vivi I le langi I au vavenga, e vivi I fo I lau wha maoni I le wha potopotonga o le aupa ia. O wā o ai ea I le langi e wha tusa I le alii. O ai so le wha nau a e marolosi e tusa ma le alii. Amene. Tātou talo. Nganga pa I ai, fio maia, papa tiso ino mātou loto tai tō tasi. Ina e mātou whaira nei tapua inga I le moni ma le wha maoni. Ki riso whaola mātou te ole matatalo atu ai. Amene. Tātou vi atu I le atua le pese o Sauniga. Tauina o fiong pa ia le atua. Mo mai le ulu ai tusi I whengeng tuai. Ke nese, lon tau pa tolu suma lima. A matar whai tau mai whai mua mua. Se ia o whai pa sfurma lima. A fiong pa ia le atua. Wa whetalai mai le atua ia Iakopo. Tu lai ia. Ina e aluae I peteli manofo ai. Ma e whai ai le whata whai taulanga I le atua na whaali ia te oe ina ua e sola ese ia e saura uso. Ona whai ane leo Iakopo I lona ainga ma I lato uma sa ia te ia. Tu ese ia o atua ese o loo iai ia te outou. Ma ia outou whamama ia te outou. Ma whisui I o outou ofu. Ina tātou tu la ia. Ma tātou o ae I peteli.
O te whai ai le whata whaitaulanga i le atua, na tali mai ia te au i le aso na upopua ngā ai. Sa ia te au foi i le ala na o ui ai. O na lātou avane lea ia kopo o lātou atua ese o malava sa ia te i lātou. Ma lātou mama sa i o lātou talinga. Wana nā ai e ia kopo i lalo o le aluna e lata ane i se kemba. Wa lātou o ese ai, sa i ai le matau mai le atua i ai uma i vangavangai ia te i lātou. Wa lātou le turi loa i le whanau o ia kopo. O ia kopo i lusa, i le nu o kanana, o pēteli fo i lea. O ia a tōma tangata uma sa ia te ia. O ia whai ai le whata whaitaulanga. Mana whai ngoa lea mea o eli pēteli. A wana whaali mai ai lea tua ia te ia, ina ua sola ese i lona uso. O na oti ai lea o te pora. Le na tausi ia repeka. Na tanu ai o ia i lalo ifo o pēteli, i lalo o le aluna. Ua whai ngoa ai o aluna pakatā. Ua toi whaali mai le atua ia kopo, ina ua sau mai patana rama. Ua whaamanuia foi ia te ia. Ua whetalai mai le atua ia te ia. O ia kopo lo ingoa, e te le to ingoa ai ia kopo. Au Israelu e te ingoa ai. Ua whai ingoa ia te ia o Israelu. Ua whetalai mai le atua ia te ia. O au o le atua e oure malosi o malava. E whaato o teleina oe, ma ia uruola. O le nuu ma le vau nuu e tutupu mai ai a te oe. E whanaua foi e oe o tupu. O le lau ele na aufua ina atu ia Abrahamo ma Isaako. O te foa i atu ai ia te oe. O lau whanau, foi pe ama vai atu oe. O te foa i atu ai le lau ele. Ua fio ae le atua na ia te ia, ai le mea sa whetalai mai ai ia te ia. O na whaatu lea e ia kopo le whailonga i le mea na whetalai mai ai o ia te ia. O le whailonga maa, na ia le lingi ifo i ona lunga le taulanga i mea e inu, ma le lingi i ai le swau. O whaingoa e ia kopo le mea na whetalai ai le atua ia te ia, o pēteli. Sa talo lava le anganga o le atua, whapupula ma whaamala malama, winga moni o na whionga pa ia sa tātou whaitauina. E tu mau ia te rvi inga nei, se o le whaavavau lava. Amen. O sina wheau mo i tātou sa moa le nei aso. O whitwhiria whai mua, e whai mamatua, o wād whaasoa whaleanganga. Whapelon toi whaitauina. O whetalai mai le atua ia kopo. Tula ia, arua i pēteli manofo ai, ma whai ai se whata whaitaulanga i le atua. O le tusi nei o kenese lo mtaupo e torusu malima. O loo whamatala mai ai le wala au o le atua ia kopo. Ina ia toi foi i pēteli. O le nofoanga na whailua i mua ai le atua ma ia kopo. Na ia lave ai ia kopo na ilo na uso. Whaalia ai lo na auwai ma whaatasi ai ma Iakopo. Ma whaali ai lo na whaamauni. Ua ma vai tau sanga tele. Sa whaelua ai Iakopo whea ngai ai ma whaingata. Mana noho whaatasi ma me e whaalave ia te ia ma lona savalinga. Pei tai e le tu la foai e le tua. Le ala lea na wala auwai le tua. Ia te ia e toi foi mai. E le na o se nofoanga. A o le foi mai se i toi whaafowina le la mafutanga. Toi foi i pēteli. O le winga o pēteli e whaapea o le house of the Lord. Fale o Iova. O se wala au ina ia tātou manatua po ai le tua. Manatua ai po ai tātou o lona nuu. Au le toi alu Iakopo. Sa tatau ona ia lafo ai mua atua ese. Wha mamaina lona ainga. Ma toi wha tonu lona o langa i le tapuainga.
o le toi whaafouina e muna o mia le usi tai. Le sala mō ma le whaatuatua. Ina ua toi fo'i Iakopo. Na toi whaamaunia ai e le atua lana whiangainga. Toi whaingoa ai a Israelu. Ma toi whaafouina ai le folfolanga lea na ave momo ia Aperamo ma Isako. Au tu sa mo ila matanga nei tausanga. Ua tau tala manino mai lea mau ia i tātou. Ua tausanga fau nei i lo wala au mai ia toi foi. Toi foi i le Faleula Iova. Toi foi i Peteli. I le whaavae o le whaatuatua. I le whaavae o le tatalo. I le whaavae o a inga nuu mai Ekalesia. Le tuina o le atua e wha onga to tonunga le mu o le soifuanga o le nuu. Taitainga le Ekalesia. Whiriwhilinga a inga. Ma le taiala o tātou watu nuu. O se wala au lea e lafo ai mea e wha lave lave ai lo tātou savalinga. Lo tātou mafutanga ma le atua. Ma toi whaafauina lo tātou tautinonga, i le tapua inga, i le amia tonu ma le roto ngatas. Ia tātou tūlai, fo'i i Peteli, fo'i i le Faleula Iova. Le maota e whai mo tātou silianga, le maota e toi tātupu ai le wha moe moe fau, ma mau ai le malosi fau. Ai meise la le anganga. O le atua na muai feiloai mai tātou. Toi fo'i a le atua uia tapena ai le ala i malo le langi. E ala i lo tātou tali tonu i le whaoratanga. Uia saunia i le maliu ma le toi tūmanu malo o Yesu Keriso. Tula ia ma toi fo'i i le Faleula Iova. Ono Yesu. Amene. Tātou talo. Le atua pa i ai. Lo mātou tamae o le langi. Mātou te ifo atu ma le loto maulalo i auluma. O oe o le atua o Peteli. O le na wala au ia Iakopo. O le tu maupea i aunga tupulanga uma. E pa ia lau swafa. E sidi lau mana. E le su ia oe mai le vavau se o lava i le whavavau. Mātou te whawhetai atu le atua. O waua mātou au lia le nei aso. E whao popo i le soifua ma le ola. Whawhetai i lau tausinga i lau mātou atunu o Samoa. Onor file e mūr whatua tua. Ma le awa noa we e fwa i mai e uru fale ai le nei tau sangfou. Whawhetai e ui i tele o suinga ma lui tau. A we e whatu mau ina pea i o mātou lau alofa tu noa. Whawhetai a inga e Ekalesia ma nuu. Whawhetai i lau whaamaoni e le uma. Laua nganga e whaamalosi i mātou. O laua fionga pa ia e whai matai ala o le toi fo'i i a te oi. O le mātou whawhetai sidi i lau walo pele Yesu Keriso. Tau langa e tasia e awhena i ta pena i lunga sa tauo. Ina mātou fo'i ai i le mālo langi. Tu mau ia te revi inga nei se o le whavavau lava. Le le ia mātou te ifo atu i a te oi. O mātou inta ngata e tumu i angsala. Te leo taimi mātou te noa malo a fionga, ma ngalo ai le toi fo'i i le Faleula Iova. Le ie wha mole mole. Lau toto pa ia, fofolu ma wha mamaina i o mātou tangata, ma o mātou elea. Le atua wha fonga tāloi. Au a mata le nei tau sanga fōulu afe luas fonu ma le ono. Mātou te ole atu e wala au mai e toi fo'i atu i Peteli. Toi fo'i atu i le e whaatu le whata whaitaulanga i o mātou a inga. Le whata whaitaulanga o le talo, ma le tala ina o au a fionga pa ia. Ia toi whaamarosia i Ekalesia i upu moni o le alofa. Ia Taitai sa moa i ala o le amia tonu. Ia ilo o lofa wha le atua i Taitai, ma whaamaoni i tangata uma. Ia e whata tanga ina i mātou i awanofou. Ia mātou ma au pea i le vai o laufi na ngalo. Ia le ngalo le whaasino manga le ie.
le fa'atuatua ma le vala auina o e tu'uina mai mo i matou. Soafa pa ia Iesu Keriso matou te ole ma te talo atu ai. Amen. E tu mau i o matou lungan manu i oe le atua le tamā. Le file e mu moni lau walo pele Iesu Keriso. I le man maftanga ma lau lava nganga nei se o le whawavau lava. Amen.